バッカー。いや、なってください。はい。っていう感じです。ありがとうございます。Hi, Tris. Hey, can you guys hear me all right? Yeah, Yes, sure. you have a very Will nice the mic. switch? Yeah, thank you. It's good to invest in a nice mic. Yes, I know it is. that. I totally agree. All right. Okay, you're ready. I'll be your translator, correct? Sure, and I'll have a short Japanese introduction. Oh, cool. Okay, I will Ah. translate that then. Yeah. 皆さん、こんばんは。はじめまして。Bow Path of the Teal Lotus の Creative Director クリスです。日本語は上手ではないので、ここからは英語で話します。よろしくお願いします。And I'll give you the usual 日本語上手。ありがとうございます。That's a good meme, but it's very good, very good. ありがとうございます。ではどうぞ。All right. So I'm the creative director of Bow Path of the Teal Lotus. It's a 2.5D Metroidvania based on Japanese folklore. Okay. Wait, well, that was a handful. 私は、某パスオブザティールロータスというゲームの開発をしている、クリスというものです。で、2.5D の日本の文化をモチーフにしたゲームです。Okay. So next I will play the trailer for you guys. では、PV をお見せしたいと思います。Okay, so that was the trailer. PV です。Yeah, this is all alpha footage, so it's kind of like early before we basically the final game won't look exactly like this, but it's kind of what we have so far. こちら現在アルファのビルドなので、最終的にはこれとちょっと変わる可能性ありますけども、今できてるゲームはこんな感じでございます。Okay? Right, and I just wanted to go over some of our inspirations and influences first. So we're Eh. heavily inspired. Oh, sorry. だから影響を、受けた作品を、言いたいと思います。Okay? Yeah, so we're heavily inspired by games like Okami, Hollow Knight, Dust Force, Paper Mario, and Celeste. 今、影響を受けてる、特に大きく影響を受けてるのが、例えば、オカミだったり、今コメントがあるようにですね、ホローナイト、今何言いましたセレステなどがあります。Okay? Yeah, and also I grew up with a lot of Japanese media because my mother's Japanese, so we're inspired by anime too. そして、母親が、日本人なので、アニメにももちろん、多数影響を受けています。Okay? So you guys might know like Shingeki no Kyojin, Kimetsu no Yaiba, What's the Studio last one? Ghibli. Yeah. What's the last one? The anime. The last one's Mononoke. It's kind of a lesser known one, but it has a very appealing visual style. 最後のやつはもののけというやつ、私と知らないやつですね。Okay. Interesting. Yeah, so the story of our game is you play as Bo, who is a Tentai Hana, which is kind of an original yokai that I created. And you descend from the heavens and play a key role in a mysterious ancient ritual. 私たちのゲームですね、主人公はボーというものですね。で、天体花という、自分で開発者が作った妖怪のみたいなものになるそうですね。で彼は天から降りてきて、伝統的な、儀式に、大きな関わりを持つ、キャラクターだそうです。Okay? And his weapon is also so he has an earring in his ear, but
His weapon is also the earring. It turns into a bow staff, and it can change into different weapons with different abilities. でそのキャラクターはですね、is that a ribbon bow? I'm Or sorry? the bow? Is that a ribbon bow or a stick bow? Oh, it's a stick bow. Yeah. あ、OK。で、主人公はですね、棒、スティックの方の棒、が、形が変わる棒ですね、を持って動くそうです。OK？So our game was made in Unity, うん。 the Unity engine, うん。 and we've と、been developing it for 1 year. ゲームはですね、Unity 製で、現在1年開発しております。OK？ We use a perspective camera and the 2D lighting system in Unity to obtain an immersive parallax effect, like you're seeing in this here. OK、OK、I'm gonna try。ですね、で Unity の機能で、パースペクティブカメラっていうのは、is that the camera that goes onto the character? Oh yeah, the camera that's following the character. So everything is うん。 2D, but it's in a 3D space, kind of. なるほど。ですね、で先ほど 2.5D と紹介していましたが、これですね、カメラはですね、キャラクターの方に、録音しておるんですよね。で、プラス 2D のライティングシステムを使い、没入感のある、ちょっとこう、2.5D 感を出しているということだそうです。これ開発者の方、もし、コメント欄にできたらお願いいたします。OK？Yeah, so this is typically called 2.5D or pseudo 3D. 2.5D か、スード、なんだろう、日本語、スード 3D と呼んでいます。OK？ Here is kind of showing the first prototype on the left of Bo, and on the right you see 1 year later, kind of what the game has become. 疑似 3D、多分それです。ありがとうございます。左側が、プロトタイプの棒ですね。主人公ですね。で、右側が、1年後のキャラクターですね。So the features here, you can see some platforming in our game in like a snow area. Yep。これが、まあ、今現在ですね、まあ、プラットフォーム型のゲームプレイが今見えますよね。その雪みたいな、雪国みたいなところで。OK？ Yeah, and in general, our game focuses a lot on aerial platforming う and staying ーん。 afloat. So you're going to be in お the air a lot, trying to お。 stay kind of like the floor is lava, if you know that term. Yes。ですね、there's also a game called Flow is Love ですので、です Right, ね、yeah. 地面でこのゲームはですね、エアリアル、一応空中殺法ですね。空中でできるだけ、アクションをするようのゲームだそうです。私の脳が壊れるやつですね、これは。なので、キャラクターは、さまざまな空中に登れる、もしくは空中に登れる、技だけでなく、そのギミックもいっぱい配置されており、で、それで、まあ、いろんな活動していくと、プラットフォームをこなしていくっていうことだそうですね。OK？ Okay, and so we have a lot of areas inspired by kind of like older periods in Japan, like the Edo period. うん。で、And は yeah. い。でも見えるようにですね、まあ、過去の日本の文化からいろいろと、probably even you can see them even nowadays ね、文化から、このように影響を受けているとのことです。OK？ Right, and since it's a Metroidvania, you progress through the worlds, but you can also return to earlier areas to unlock things that you weren't able to before. ね、メトロイドバリア系統のゲームですので、もちろんずっと進むこともできますが、過去の面に戻って新たな道を、まあ、進むということも可能です。I love those genres. Great. So there are also some boss battles, of course. I think no game is really complete without some cool boss battles. Oh, So I can see that, boss. Now you have to hit those yellow parts, right? And then stay afloat. yeah, you're a gamer, I can tell. でですね、もちろん、こういうゲームにボス、まあ、ゲームというのはボスバトルがないとね、ダメですよね。ということで、いろんなボスバトルがあるそうです。これはもう完全な黄色いやつを叩いてね、もうできるだけもうずっとぶっ叩いて避けていくってやつですよね。OK？ Yeah, so we also want the boss battles to feel very epic and big. So usually the bosses will be kind of very large compared to the player. I love the camera backing up to show the massiveness of the boss. I love this style. Yeah. OK。ボスのですね、はできるだけ巨大なものにしていきたいそうなんですよね。できるだけバトルを、没入感だけでなく、そのインパクトのあるものにしたかったので、このような、ボスを作っているそうですね。OK？
And we're also trying to do some unique things with some Japanese iconography, like the patterns we find on the origami. And like Japan has some great pattern making traditions, so we wanted to pay homage to that in some way. で、日本の、いろんな文様、模様をですね、いろいろ取り入れたいと、日本にやっぱり様々な文様、模様があるので、それをできるだけゲームに、入れたいと。で、今見えるのは、この手書きの、鶴の折り紙ですよね。で、例えば折り紙になるようなパターンをゲーム内に持ち込んでいるということだそうですね。This is all the characters on it. キャラクターが載ってるんですね。Okay. Yeah, he's riding one of the cranes. Yeah. Okay, sorry. Go ahead. No problem. Yeah. Yes, we have Bo is going to unlock abilities. They all involve the bow staff that he uses. Some of them you can see here, like the bat technique, like a baseball bat almost. The grappling gun, mochi mallet, and the lotus dash. Okay, okay. その棒ですね。その杖というか、を、様々な、スキルをアンロックできるようになるということなんですよね。今、餅つきの、多分、記念の話してましたよね。の話だったり、バットのように使えたり、これおそらく下に貫通してるやつですよね。という方式があったり、様々な種類のスキルが使えていくそうですね。おそらく、I presume these also let you go to new places because it's Yeah, Metroidvania. Yeah. exactly. So they'll really open up the movement. You can reach a higher ledge or break through a certain wall, things like Yeah. that. Yes, I can see that happening. で、様々やっぱスキルがあるので、それぞれのスキルがですね、あったら道を開くものになるんですね。今ここで見えるのはおそらくそのジャンプするやつであったり、その地面を貫通するやつだったら、地面を貫通して地下に新たな道をこう切り開けるんじゃないかということでしょうね。Okay? Sorry, the Lotus Dash, you said. Sorry, Yeah. one more thing. ロータスダッシュ。ハスダッシュ。ハスの花のロータスですよね。っていうのも、追加されるということですね。やっぱり日本の母親が日本人ということで、いろんな日本の影響を受けているということで、そのような形、そのような、文様、形も入れているということですね。ごめんなさい、今ちょっとはちゃめちゃになりました。OK。Okay. Thank you so much. Wanted to keep it a little bit short. And on the screen right now are links to our Kickstarter, which is live right now. And we are, as of right now, 320% funded already over our goal. Congratulations. Thank you. But still going strong. Wow. How many more days left? I think more than 2 weeks, about like 16 or Sorry, something. when did you start again? February 1st. 2月1日にキックスターターを始めました。すでに300%を超えた、バックを受けているそうですね。ただ、あと16日、残っているそうなので、皆さんよかったらチェックしてみてください。だそうです。でここに、それぞれ、QR コード載っているので、Twitter であったり、キックスターター、もしくは、今コメントのリンクも貼ってありますので、そこチェックしてみてください。Someone says that they back. Good luck, Oh, they say. awesome. ありがとうございました。Arigatou gozaimashita. Alright, and any last words? Yeah, just real quick. So right now we are releasing on Nintendo Switch for sure, and also Steam for sure. And in the future, we want to port to other consoles, obviously PlayStation, etc. But we can't do that without it's kind of expensive. So Yes. we don't want to announce it quite yet until Yes. we have the budget. Yes, we always talk about that. 一応現在ですね、スイッチはほぼ確実に出すと。で、Steam も出すと。で、その他の、プラットフォームにも出したいなという気持ちはある。あるんだが、これ私いつも言ってますね。売れないと出ないんです。なので売れたら出ます。ということで皆さん、ぜひぜひ口コミでもチェックしていってください。Is there a Steam page coming up? We do have a Steam page. I didn't really include it here. I think someone linked it in the chat. I think Anne, Yes, there is. Okay, wish list on Steam. Remember, guys, wish listing is for free. Wish list はタダです。Go ahead. Yeah, so we have the Steam page, but right now we're kind of fully focusing on the Kickstarter, so that's kind of yeah, you can see our Steam page is not perfect right now. We have a lot to add. I need to have a look at this. But it's been picking up a lot from the Kickstarter. Oh, that's great. That's great. Well, of course, We 300%.
tripled our Kickstarter wish list since we launched. Can I share that information? Yep. キックスターター始めてからですね、3倍ぐらいに、ウィッシュリストも増えたそうです。なので、うまく、Why do you, okay, sorry, this is a bit of a question here. Why do you think the Kickstarter went well? Where did you announce it, or how did you announce it? Well, I'm still trying to figure out exactly why it's going so well. I really do think, from what people have told me, that it's visually appealing and unique. So that kind of really helps catch people's eyes initially. Also, in the past year, we've been building a lot of relationships with influencers, and it's all about just creating connections and influencers with other game developers. May I ask how you connected with the influencers? It's Through all Twitter, 100%, I feel like. Wow. Yeah, so Can you just give an post on example? Twitter a lot. Oh, so you post, or do you like actually go and talk to them, or do you wait? Well, actually, the biggest influencers that contacted us, actually, they came to us, and I was shocked. Interesting. But there were actually people that I looked up to, Oh, wow. like That's different YouTube creators and streamers. That's great. That's great. Okay, I think I should share this information. キックスターターから、ウィッシュリスト3倍になった。で、キックスターターも300%、超えていると。それに対して、そのために何か活動してたんですかっていうのを聞きましたね。で、まず、キックスターターとウィッシュリストに関してなんですけど、ウィッシュリストはキックスターターから入ってきた人が結構いるんですよね。で、なぜキックスターターにバックしてくれたのかっていう話を聞くと、やっぱりビジュアル的にインパクトがでかいっていうことがあるそうなんですよね。やっぱり、初で、まずパッと見で何か、なんだこれっていうのがまず大事なものの一つであるそうですね。そしてツイッターの方で実はずっと活動しているみたいなんですよ。ツイッターで活動っていうのは、もちろんポストもするし、で、インフルエンサーとのつながりも結構持ったそうなんです。で、その持ち方なんですけど、どうやらインフルエンサーの方がやっぱりビジュアルで引っ張られて、ここまでやってきたということなんですね。で、コメントの方にもですね、キックスターターをいろんなところでやっぱりシェアしてる、ポストしてるっていうこと大事なんですよね。自らの、動きの活動、もちろんビジュアル的なインパクトも大事だけど、自らの動きの活動っていうのがやっぱ、必要なんでしょうね。So not only is the visual impact, but I think independent developers, because they don't have a big budget for promotion, they have to do the promotion themselves. So, like, I wouldn't say multi-post, but posting somewhere and sharing the information is a very valid and important thing. So I presume. I had a question actually. Alvin, yes, nice to meet you. By the way, I'm helping with the stream, but Hi. I'm a developer. So I had about how long did it take you to prepare your campaign, and also did anyone else on the team had experience running a Kickstarter or creating a campaign before? To answer the second part of the question, no, I've never had experience. This is the first Kickstarter that I've done, and basically, I ran it. We have a team of 4, but I was the only one working on the Kickstarter. And so we created, anyone has a game and has some art to show off should create their Kickstarter pre-launch page like almost immediately, because that way you can start gaining follows on your Kickstarter page. So when it goes live, they get an email blast. Oh, so you did and a everyone can pre-launch before it Yeah, actually went live? So that's something almost everyone can do Yeah. if they're planning on doing a Kickstarter, is make that page like right now. Yeah. Start collect. It's like the wish list for Steam, but for Kickstarter. Yeah. And, So you do the pre-launch page to the Kickstarter, and then you launch the Kickstarter, and then that adds to the wish list for Steam, and then. Oh yeah. Well, I highly recommend doing a Kickstarter. I mean, our Discord server has like 700 new members since the Kickstarter, in 2 weeks. Kickstarter really promotes your project, unlike anything I've ever seen, すいません、ちょっとジェイモンさん、ちょっと翻訳よろしいで頑張りますす。か。OK、今、アルビンさんも開発者なので、やっぱり気になったところで質問があったそうですね。まず、キャンペーンの準備とか、どのくらいやったのか、で、今まで経験があるのかっていうのを質問されたんですよね。でまず、経験ないそうです、キックスターターとか。なので、今までそういう経験ないけども、こういう状態に、いわゆる、
爆売りしたっていうことですね。キックスターターバックがいっぱいっていうことですね。で、チーム自体は4人の少人数なんですよね。で、彼が今でも言えるアドバイスっていうのは、キックスターターページをもうとりあえず作れっていうことだそうですね。キックスターターは彼にとっては今一番成功したことなんですよね。で、キックスターターの、キャンペーンが始まる前にプレイができるんですよね、あれって。どのくらいできるんですか？ Do you know how long beforehand you Yeah. can do Kickstarter pre? Yeah. Oh About how yeah, I long mean, did I it think take it's for you pretty to much. prepare? Sorry, You mean the pre-launch? pre-launch. How yeah, We long? can yeah. do that right now and even do it like years later. Oh, really? Really. Oh, cool, Yeah, cool, cool, it cool. doesn't really Oh, matter. all right. That's why there's a few games which hasn't. Okay. Yeah. Yeah. Well, I mean, I was going Some through your some page, and there's a lot of a lot of description and copy, and Yeah. also Right. you made graphics in order to like, hey, here's where this percent of the funds are going for development and art and Mhm. stuff like that. But all that stuff, Yeah, it took yeah, a lot of time, I assume. yeah. I presume and update so that the viewers or Yeah, that the too. by the backers don't get scared Yeah. that it's going to be abandoned, right? なの Right. で、go ahead. Oh, it's a lot of work. Yeah. I've never been this stressed in my life. Oh. It wasn't like honestly. We had the pre-launch page for a long time, but Yeah. I was always adding to it like every day Mhm. for months and months and months. And Oh, actually, okay. in the last month, it was like a little bit more of a crunch time, and I was working on it a lot, and I had many doubts, but Yeah. just put the No, work in and that's good to know because a lot of developers are just like, oh, I'm gonna put out this crowdfunding page and just make a ton of money, but it takes a lot of time. It's Yeah. months and months and months for preparation, and especially with the whole pre-launch thing, you're adding to it. It's an iterative thing, as you're developing. Like, oh, I have this new thing I can add, and then finally have it go live. Yeah. Yeah. All right. Let me chime in for the translation. So I got really into it. Yeah, I really understand. 今結構ですね、やっぱり話盛り上がってるんですよね。で、キックスターター、今、クリスさんはですね、ただ、おそらくキックスターター中の頃が一番ストレス溜まってたんじゃないかって言ってるそうなんですよね。なぜかというと、やっぱりキックスターターは、実際のキックスターターキャンペーンの前に、何年も前にページ自体を立てることができるんですよ。で、その間、ただ、アップデートがないとですね、バッカーはすごい不安になるんですよね。バックしてない、まだできないですけども、これってもしかして放棄されるんじゃねっていうのをいくつも今まであるので、そこで重要なのはコンスタント、ある程度継続して、いろんなアップデートしていくことなんですよね。で、彼のキックスターターページも、ざまざまな、詳細とか事細かく書かれていますし、きちんとできている部分があるんですよね。キックスターターにそのバッカーのプライズもいろいろあるんですが、あれ細かくやりすぎるとすごい辛いので、どこを集中的にやるかっていうのを皆さん考えた方がぜひ、重要だと思いますね。で、キックスターター、日本ではまだ、なかなか難しい面もありますが、コミュニティを作るためにはありっていうことなんですよね。で、キックスターターごとはディスコードの方も700人ぐらい増えたらしいんですよね。今これ、ディスコードはコストパフォーマンスはすごい低めです。すごく海外ではいいけど、日本でちょっと難しい部分もあります。ただ、コミュニティはとても強固になります。強いです。ツイッターはおそらく日本でも海外でも一番楽です。ツイッターはある程度のスクショであったり、動画、GIF であったりを上げるのにはとてもいいです。ただその場合、ゲームのどこが、インパクトがあるかっていうのがとても重要になると思います。TikTok や Facebook はビジネスとして使われているので、あまり一般層は見ませんが、大きい企業の目に入る可能性はあります。TikTok は若者向けなので、でとても短い文章ですので、ミーム文化もあります。日本でも TikTok は一応ある程度ありますが、ゲームとしてはそこまで育ってない気もするので、そこは、これから、いろんな研究が必要だとは思います。正常なバイアスだけではないと思います。実際にキックスターターまで、そしてそれ以前にもツイッターでちゃんと情報を発信していた、コミュニティを作っていった、これも大事な部分だとは思うんですよね。で、日本の開発者がそれをするには、とてもフランクにするのはちょっと難しいかもしれないけど、コミュニティ自体は作れるとは思うので、そこは試行錯誤が若干必要かもしれませんね。Sorry, I added a few more information there. All right, anything You to have a add very good on- memory. Oh, Thank you. okay. Thank you, by the way. Okay, good. Ann-san, anything from you? いや、もうすごいいろいろ語っていただきましたので、全然大丈夫です。And congratulations for the Kickstarter as well. Yeah, So, congratulations. yes. thank you so much. It's exciting. Yeah, Yes, it's really like because Kickstarter it has becoming really hard this last year. So like it's raising way less money than before. So like I'm Yeah. really happy for you to
that I you think like managed to. this is needed because Kickstarter, they were not the non-developers who made gaming Kickstarters and just abandoned. So that if that becomes a trend, then the users will be sad. But if there is an actual game, a fun-looking one, and realizes and creates the game, then people have the faith will come back. Hopefully. Exactly. And I hope so. And I hope we can continue that tradition with the Yes, keep- but remember, don't be so stressed, okay? Yeah, I'll try, but Yes. People nagging to don't be stressed, don't be stressed. yeah. It's tough. Yeah. But what you have done, I think, is it's very consuming, time consuming, and probably physically hard to. But yeah, it seems fun. I'm going to translate all that. で、キックスターター、今までやっぱりどうしても放棄されたゲームもいくつもあるので、キックスターター自体がちょっとですね、バッカが集まりにくいっていう部分もちょっとですね、去年とかあったんですよね。ただ、このようにゲームが、バックに成功して、なおかつゲームが出てくるっていうことは、何でしょう。まあ、いいことではありますよね。キックスターターが使いやすい。いいゲームをユーザーがきちんとお金を渡せるし、なおかつ会社もお金が得られるということなんだよね。とっても、いいと思いました。Alright, there were also like questions about games. One question. So the Japanese theme, and how did you get the information, and how much of that information is from your mother? I would say maybe like 2% is from my mom. I consult with her on certain things, but most of it's just from English-based resources. Like there's a really great website called yokai.com. And he lives in Japan. He's a Westerner, but he lives in Japan. He just is obsessed with like this Japanese folklore. So it's like an encyclopedia. So we look on there a lot, just watching different documentaries, videos. We're trying to like really do the folk tales some justice, but also reimagine things a slightly, try to have fun with it. Thank you. 今質問したのが、日本のその文化をモチーフに、伝承とかをモチーフにしていますが、どのような調査をし、そしてどれだけ母親に、影響を受けましたかと。で母親自体のは2% ぐらいだと。その他ですね、妖怪 .com という今、リンクありますけど、そこを見たり、さまざまなその、伝承であったり、過去のそういう逸話を、元に作っているそうですね。確かに、ぶっちゃけ私自身日本長く住んでるけど、妖怪そこまで詳しいわけではないですから、ゲーム来たるぐらいですからね。ということだそうですね。Okay. Anything else? I'm okay. Anything else from you, Chris? That's it. Thank you so much, everyone. Thank you for any support you're able to give, and this was a lot of fun. There's one comment. Definitely want Japanese for this. You mean localization? Localization. Yes, hi. We'll definitely do Japanese localizations eventually. いずれかはだけども確実に日本語化は対応するそうです。イエーイということですね、某パスオブザティールロータスですね。キックスターター、現在進行中です。で、ツイッターの方もあります。ディスコードとアクティブな、積極的な方はディスコードも参加してみてはいかがでしょうか。こちらのアクション、メトロイドバニラ、日本の妖怪ベース。ぜひチェックしてみてください。Thank you again, Chris. Thank you. Thank you very much. Have a great night. Thank you. ありがとうございました。ありがとうございました。アンさん。いやー、もう今日もうすごいプレゼンターでしたので、なんか本当に本当。なんか2022年がいい始まりっていうね、感じです。はい。ナイス。ありがとうございます。今日もう前向きな感じで、とてもいいです。はい。ちょっと最後のプレゼンテーションでしたなんですけど、ちょっと終わるまでに一つの情報があります。アソボがSteam のキュレーターページがありますので、いつもそういうインコレに紹介されたゲームをまとめて、あそこにいたらもう全部、インコレとか遊ぶインディショーケース全部が載せてるので、ぜひいっぱいウィッシュリストしてゲームを買ってくださいっていう感じで。実際は私はリアルタイムで何人がなんかこのページを見たのはなんか見えるので、なんかわかります。はい。
みんながちゃんとにクリックしたかどうかわかります。はい。どのゲームにクリックしたかどうかもわかりますので、はい。はい、とりあえずみんなちょっと感知します。はい。クリックしまくれっていうことですね。So, and just before we finish, so we have like Asobu as a curation page on Steam, like I just put it on the stream. And if you go there, you'll be able to wishlist all the game we have for the like Asobu or like indie collection and Asobu Indie Showcase indie collection and that kind of events. Oh, one thing, yeah. Thank you, Alvin is putting in our screen. And yes, there is like a lot of games because there is hundreds of games in the list. And as I said in Japanese, so actually I can know real time how much people clicked and on which games they clicked and that kind of thing. So yes, that oh no, it's not us. Why is there Fall Guys in? Okay, great. Yeah, review. Okay, that's yeah. That's the thing. So yeah, please you can check it out and like even with past games, there is really nice stuff. And so the other thing you can apply for like the next indie collection, which will be I think on March 15. Yes, I put the link as well. あとは、まあ、最後は、次の、インディコレクションも、応募できるので、日本の方も、ぜひ応募してください。海外の方、めっちゃ応募してますけど、日本の方があまり応募してないので、ぜひ応募してください。はい。がっつり行こうぜ。はい。なんか、しないと私が絶対、なんか皆さんのツイッター、DM で、インコレ参加しますかっていうメッセージしますので、はい。っていうことで、だから、なんか、私のメールとか GM が来る前に応募してくださいっていう感じです。はい、ありがとうございます。じゃあ今日はこれで、終わりになってますので、改めてちょっと今日参加していただいた方が皆さんにありがとうございますと言ったりと、本当にありがとうございました。はい、あとは視聴者の皆さんもありがとうございます。ありがとうございました。はい、本当改めましてイギーさん、一郎さんですね、フチヌローさん、サヒンさん、ジノさんで、クリスさん。本当に皆さんありがとうございました。そして見ていただいた皆様本当にありがとうございました。すみません、ちょっと伸ばしになっちゃいましたけども、話がついつい面白くて私が、申し訳ございませんでした。また来月もよろしくお願いいたします。はい、大丈夫ですね。あとはもういいですね。はい、ありがとうございます。Thank you very much to everyone who participated and all the viewers in the chat and on Twitch as well. And see you next month. Thanks a lot. Thank you. ということで、以上、私、ジェイモンと、遊ぶの案でした。はい、ありがとうございました。インディーコレクションジャパン19でしたな。19。はい。皆さんおやすみです。Good night and see you. おやすみなさい。